Kemudian dia setakat imam di masjid, alhamdulillah 5 waktu, tapi dia tidak sempat mendidik anak istrinya dengan Islam, tidak sempat. Tidak menyuruh istrinya tutup aurat, tidak menyuruh anak perempuannya tutup aurat, tidak menyuruh istrinya sembahyang, tidak menyuruh anak-anak sembahyang. Jadi tetapi dia okey, mati bagus, dia imam, baca Quran, berzikir. Bila masuk kubur selamat sebab dia beramal ibadah, tetapi pada mahsyar besok ditanya dia. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, maka pada malam ini seperti biasa ya, seperti sebelum-sebelumnya kita ada majlis tazkirah ataupun kuliah yang telah kita tetapkan sepanjang minggu ini di masjid ini ya. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan semua, tuan-tuan haji, ustaz-ustaz, tuan-tuan guru yang hadir pada malam ini sekiranya ada ya, para alim ulama, dan sekiranya ada puan-puan lah di belakang tu. Mudah-mudahan saya dan hadirin semua dapat manfaat ya, manfaat di dunia dan di akhirat insya-Allah. Kenapa tuan-tuan? Kerana kita sedia maklum bahawa seperti mana yang selalu kita katakan bahawa kita ini di atas muka bumi ini tidak lama ya. Satu masa nanti kita akan pergi tak kembali ataupun pergi selama-lamanya. Ini yang selalu ya, yang selalu saya tazkirahkan ataupun sebagai ingatan juga pada diri saya. Sebab kalau kita renung tuan-tuan yang sekalian, kalau terendam dalam-dalam ya hakikat kehidupan manusia ini, kitalah ya dulu semasa kita masih remaja ya, kita masih kuat, masih gagah. Kalau setakat naik tangga masjid ini tidak ada masalah, lompat terus 3 tangga dulu, betul. Tahun 90-an lah saya dulu, kira bukan remaja tapi kira masih pemuda lah waktu itu. Lompat naik tangga ni nak cepat untuk dapat masuk ke dalam masjid ini, terutama waktu sembahyang Jumaat kan, kita mau dalam sebab dalam ni sejuk, di luar tu agak panas sikit, maka berlumba-lumba melompat tangga tuan-tuan. Biasa 2 tangga, terus 3 tangga, cepat sampai, subhanallah dulu. Tapi sekarang cuba kita renung diri kita lah, saya dan tuan-tuan yang masih adik-adik, kalau ada adik di depan ni, adik-adik okey, tak ada masalah. Cuba kita renung, rambut kita sudah tumbuh warna putih, uban-uban sudah ada, janggut pun sudah putih. Dulu janggut masih handsome boy, sekarang janggut putih. Bukan tak handsome, handsome juga, sebab kejadian Allah itu semua handsome. Tidak boleh kita katakan Allah jadikan kita tidak kacak, tidak handsome. Tidak, ada hikmah, ada tujuannya. Semua kita ni ada hikmah Allah jadikan dan ada tujuannya. Kalau Allah jadikan hidung kita ini terbalik, lubangnya ke atas, apa jadi? Sengsara tuan-tuan kita. Terutama kalau musim hujan, tidak ada payung, lubang di atas, macam mana? Coba pikirkan, sengsara ya. Terpaksalah kita membuat satu payung kecil di hidung kita. Sebab itu hikmahnya kita ni tuan-tuan, hidung kita lubangnya ke bawah. Tidak kiralah hidungnya mancung kah, hidungnya kemik kah, pesit kah, tetap lubangnya di bawah. Jadi itu maknanya kita cantik. Bahkan kita lebih cantik daripada haiwan. Kita lebih kacak, daripada indah, lebih menawan daripada binatang-binatang. Apa kelebihannya? Kelebihannya Allah jadikan kita, perbezaan kita dengan haiwan adalah akal kita. Akal yang boleh berfikir. Haiwan itu orang kata, Ustaz, tapi waktu kami sembelih kambing ada pula otaknya. Nampak otaknya? Sedap lah kalau dimasak sop. Betul kan? Iya betul. Kambing, haiwan ada otak tapi tidak berakal, maknanya tidak boleh memikirkan. Kalau kambing itu ada akal fikiran, saya yakin dia antara cabaran kita, saingan kita di dunia ini adalah kambing. Kita lihat di pasar-pasar itu yang jual sayur kambing,
sebelah kita. Sebab kambing berakal, yang memandu grab kambing. Subhanallah, memandu taksi kambing. Ada tanduk lagi. Mau kemana? Tetapi oleh kerana kambing tu Allah tak jadikan akal, maka begitulah kehidupannya. Pagi-pagi makan, sebelum tidur makan, pejam-pejam pun makan. Coba tengok kambing, PL-nya. Ketika tidur pun makan, mengunyah. Jadi kalau kita kehidupan begitu, samalah kita dengan kambing. Sebab itu kita berbeza dengan kambing. Lagi dahsyat tuan-tuan kalau Allah bagi akal pikiran pada harimau. Lagi dahsyat. Lagi dahsyat. Semua kita bersembunyi dalam rumah. Ada Pak Belang ni limpas, Pak Harimau limpas. Sembunyi kamu, kena terkam kita. Kata Pak Harimau, kau jangan kau bertapuk di situ. Matilah kau. Sebab harimau ada akal. Ketua kita, bos, tiba-tiba jadi imam lagi masjid. Harimau. Berakal kan? Nah, siapa makmum yang ada masalah habis? Hikmahnya Allah jadikan kita sama manusia sahaja yang berakal, haiwan lain tidak. Haiwan lain dia ada otak tapi tidak berakal fikiran. Allah jadikan. Tetapi besok di padang mahsyar semua makhluk, semua makhluk, manusianya, haiwannya, ya, syaitannya, malaikatnya ada di padang mahsyar. Berkumpul kita tuan-tuan di padang mahsyar ni. Orang kata padang mahsyar ini adalah satu tempat, ya, yang luas sejauh mata memandang. Bukan sebenarnya orang kata, ya, berdasarkan hadis ulama yang berkata padang mahsyar ni satu pemandangan yang amat luas, sejauh mata memandang, rata, dataran rata, tidak ada bukit, tidak ada lubang tempat bersembunyi, tidak ada pokok tempat kita bersembunyi, tidak ada. Bahkan di padang mahsyar itu dihimpun semua makhluk, manusia dari zaman Nabi Adam sampai manusia yang paling akhir, kita pun tidak tahu siapa. Sebab kita tak sampai hari kiamat kita sudah tiada tuan-tuan. Orang Islam tidak dapat menyaksikan kehancuran alam ini. Orang Islam tidak. Jadi kita tidak tahu siapakah manusia yang paling akhir, kita tidak tahu. Tetapi mengikut statistik sekarang ini, di zaman kita tahun 2022 ini, statistik yang dikeluarkan, jumlah penduduk muka bumi keseluruhannya, Islam dan bukan Islam, sebanyak 8 bilion. Islam dan bukan Islam, laki-laki dan perempuan 8 bilion penduduk muka bumi sekarang ni. Sempit sudah bumi ini. Kemudian dikaji lagi, buat kajian lagi, yang Islam cuma 3 bilion saja, 5 bilion bukan Islam. 5 bilion itu bukan Islam, 3 bilion saya Islam. Nah, ini zaman kita, zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Isa, dan zaman Nabi-Nabi yang dulu. Berapa ramai manusia itu hidup di padang mahsyar, berdiri di padang mahsyar. Sebab itu kata Nabi dalam hadis yang sahih, manusia berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun lamanya, berdiri saja. Kenapa? Sebab malaikat mengira amal-amal manusia itu, dikira, dihitung, dihisap one by one, satu persatu, bukan berkelompok. Kalau berkelompok bagus, okey, jemaah masjid ini, Masjid Jami Bandar, mari semua. Tidak, one by one, satu persatu. Ditanya sejak kita akhir balik, kemana umur kita gunakan, kemana harta kita gunakan, tenaga kita gunakan, mata ini digunakan, semua ditanya. Bayangkan kalau satu orang kita saja ditanya oleh malaikat 1 tahun, seorang saja. Kalau 8 bilion tahun. Nah, kalau manusia dari zaman Nabi Adam sampai kiamat, kita tak tahu berapa tahun lamanya. Sebab itulah 50.000 tahun itu kira yang paling cepatlah itu dikira oleh malaikat. 50.000 tahun berdiri saja di padang mahsyar, tidak duduk. Panas, terik, kehausan, kelaparan, hingga kan dalam hadis disebut tengkok ataupun leher-leher berlubang ketika itu, berlubang, perut pun berlubang. Kemudian bukan setakat kita manusia, haiwan pun dihimpunkan di padang mahsyar. Bayangkanlah kalau kambing di zaman Nabi Adam dikumpul sampai kiamat, berapa juta ekor, berapa bilion ekor di padang mahsyar itu kambing. Belum campur harimau, gajah, biawak, ular, semut, kelajangking, subhanallah, kinzir. Limpas-limpas kita padang mahsyar, kinzir begini, paham-paham lah ya. Tidak mau sebut perkataan kinzir, macam kira sedap sikit didengar. Limpas-limpas tiba gajah.
Bahkan kata ulama, kita nampak ibu dan ayah kita di padang mahsyar, tetapi kita tidak dapat menegur, tidak dapat bertanya khabar, kerana ketika itu semua di padang mahsyar bukan setakat kita orang biasa, para nabi tunduk takut kepada Allah, tunduk gerun kepada Allah, tunduk, tidak sempat bercakap-cakap, tidak sempat bercakap-cakap di padang mahsyar itu. Manusia, kemudian jin lagi. Jin pun ada di padang mahsyar dan kita dapat melihat jin itu. Bermacam spesies jin dapat kita melihat. Di dunia ini kita tidak dapat melihat jin. Mungkin ada setengah kita yang pernah melihat jin, Allah takdirkan. Tetapi kebanyakan kita, majoriti kita tidak pernah melihat jin. Di padang mahsyar besok kita akan nampak jin, berbagai spesies, berbagai bentuk. Subhanallah. Begitu juga di padang mahsyar kita akan dapat melihat iblis, laknatullah, syaitan-syaitan. Allah bagi kita buka hijab, kasyaf kita waktu itu, nampak dalam keadaan huru hara. Para malaikat pun kita nampak, para malaikat berbaris-baris, bersab-sab mengelilingi kita, mengelilingi manusia makhluk di padang mahsyar, tak boleh lari. Malaikat banyak di padang mahsyar. Subhanallah. Itu pasti dan itu mesti terjadi dan kita akan lalui. Saya, tuan-tuan, akan lalui di padang mahsyar. Cuma kata para alim ulama berdasarkan hadis, bergembiralah orang yang dapat naungan Allah di padang mahsyar. Bergembiralah orang itu dapat naungan di kala tiada naungan melainkan naungan Allah sahaja di padang mahsyar. Sebab padang mahsyar kan panas matahari, tidak ada pokok tempat berlindung, tidak ada lubang tempat masuk ke dalam tu. Panas. Panasnya itu menyebabkan kita semua berpeluh, tuan-tuan. Berpeluh mengikut amal masing-masing. Ada kena peluh dia sampai ke buku lali, peluhnya. Banyakkah sikit buku lali? Di dunia ini adakah tuan-tuan yang pernah berpeluh sampai buku lali? Tidak pernah, tidak pernah. Bukan sekadar buku lali, ada yang berpeluh sampai ke lutut, ada yang berpeluh sampai ke pusat, bahkan ada yang berpeluh sampai parasidung, dan ada yang tenggelam dan berenang-renang di atas peluhnya. Maka orang bertanya bagaimana keadaan itu? Jawapannya wallahu alam. Cuma diceritakan kita mengikut amal masing-masing. Mengikut amal masing-masing di padang mahsyar. Sudahlah panas, berpeluh sampai lapar, ya, bahkan PL yang hidup, orang-orang perangai-perangai yang hidup di padang mahsyar berbeza-beza. Ya, berbeza. Kalau orang baik, orang Islam, dia akan bangkit dengan rupanya seperti kita ni, alhamdulillah. Macam muka saya, bukan tuan-tuan haji, begitulah. Kalau kita meninggal umur 70 tahun, umur 70 tahun, umur muka macam itulah di padang mahsyar. Kalau umur kita meninggal 15 tahun itulah di keadaan di padang mahsyar. Orang Islam mati yang baik, mati beriman, alhamdulillah. Tetapi orang yang derhaka kepada Allah, Islam tapi asi derhaka kepada Allah, ditukar bentuk wajahnya. Badan manusia tapi rupanya lain. Kalau di dunia, ketika di dunia mendiami hidup berperangai seperti binatang, maka wajahnya akan dihidupkan seperti binatang di padang mahsyar. Subhanallah. Ya, begitu keadaan huru hara. Sebab itu dikatakan huru hara. Badan manusia kepalanya khinzir, badan manusia kepalanya kambing, badan manusia kepalanya biawak. Huru hara, tuan-tuan. Yang lagi dahsyat adalah orang-orang kafir. Dahsyat, ya Allah. Disebut di dalam hadis, ya, orang-orang kafir ini sampai ketika kita berada di padang mahsyar, maka ketika itu sebelum kepada mahsyar, ya, sebelum pada mahsyar kita akan dibangkitkan di kubur kita masing-masing. Melalui tiupan sangkakala yang pertama oleh malaikat Israfil itu, kita akan dibangkitkan dari kubur kita masing-masing. Bagaimana akan dibangkit itu? Seperti hujan yang jatuh ke tanah dan menumbuhkan seperti pokok-pokok benih-benih yang tumbuh. Kita semua manusia yang pertama kali bangkit dari kubur yang Allah bangkitkan adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad bangkit, datanglah Jibril menjumpa Nabi. Apa kata Nabi? Ya Jibril, aina ummati? Aina ummati? Mana umatku ya Jibril? Mana umatku? Begitu sayangnya ya Allah Nabi kita pada kita. Kemudian barulah nabi-nabi yang lain, Nabi Musa alaihissalam dan seterusnya nabi-nabi lain, dan kita lah bangkit masing-masing. Maka ketika itu kita akan diiringi kepada mahsyar. Dari perbangkit dia akan dibawa kepada mahsyar. Ya, berbagai-bagai keadaan. Kalau orang kafir itu dia diiringi kepada mahsyar yang panas itu, kepalanya ke bawah, kakinya ke atas. Subhanallah. Kepala ke bawah, kaki di atas. Bagaimana?
Kita pun tidak pikir macam mana itu. Maka sahabat bertanya pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimanakah Allah menjalankan manusia yang kepalanya di bawah, kaki di atas? Bagaimana caranya?" Maka kata Rasulullah, "Sebagaimana engkau melihat kamu sekarang berjalan, bagaimana? Siapakah yang memberi kamu jalan? Maka Allah lah yang memberi jalan orang itu. Sekarang kita berjalan macam biasa, siapa? Allah yang menjalankan kita. Maka Allah jualah yang memberi jalan orang itu, kepala di bawah, kaki di atas. Seperti orang berjalan, jadi muka tu hancur lah. Gitu. Subhanallah, hancur muka orang kafir. Sebab itu dahsyat ya tuan-tuan. Kita memohon kepada Allah hidayah supaya orang-orang kafir yang belum memeluk Islam ini Allah beri hidayah. Kerana sengsaranya itu, sengsara yang maha dahsyat. Ya, ada yang juga berjalan di padang mahsyar. Tadi orang kafir, golongan kedua berjalan di padang mahsyar berkaki ayam. Berkaki ayam, tidak berbaju, bogel semua. Tidak ada seorat benang pun baju di badan. Bogel, laki-laki perempuan bogel. Tetapi tidak sempat kita melihat. Kalau di dunia ini kalau ada perempuan bogel, kan? Ataupun bukan perempuan, laki-laki lah bogel jalan bandar, kita pun nampak, nah, kan? Ini di dunia. Tetapi di padang mahsyar tidak sempat tuan-tuan melihat orang punya aurat, seperti mana orang lain tidak sempat melihat aurat kita karena takut. Bagaimanakah keadaanku, nafsi ya Allah, bagaimana keadaanku? Takut, tidak sempat kita. Contohnya ketakutan tu, coba saya gambarkan supaya kita faham bagaimana ketakutan manusia di padang mahsyar. Ibarat sekarang ni kita ingin dihukum bunuh, dipancung, pedang di atas kepala sini. Mau dihukum bunuh lah, dipancung, pedang di atas kepala. Apakah waktu itu kita sempat lagi kalau dikasih duit, ambil duit 1 juta, kita mau kan? Tuan, kamu dipancung, ambil duitnya 1 juta. Kita kata, enggak mau sudah. Ini makanan sedap, ayam-ayam, enggak. Pucat kita waktu itu, takut kita sebab sebentar lagi kepala kita akan putus. Sebentar lagi. Begitu keadaan orang di perang mahsyar. Untuk menulis begini pun payah kata ulama. Hingga kan macam mana? Dia cuma memandang dengan anak mata ini, melirik saja gitu. Tidak berani memandang orang kerana takut pada Allah. Takut sangat pada Allah di perang mahsyar. Takut kita tuan-tuan. Dan orang yang berkaki ayam tidak berpakaian akan berjalan juga menuju kepada mahsyar. Yang panas, yang tanahnya putih. Kemudian golongan ketiga adalah golongan orang yang gembira. Di padang mahsyar dia gembira, subhanallah. Di padang mahsyar dia tersenyum, subhanallah. Siapakah golongan itu? Golongan yang ketika di dunia dia banyak menangis. Kata ulama, siapa yang banyak menangis di dunia, maka di akhirat dia akan banyak ketawa. Bukan menangis kerana menengok Hindustan, jangan salah faham. Oh Ustaz, aku pun menangis. Kenapa menangis tengok Hindustan? Bukan. Menangis kerana takut pada Allah, melakukan dosa sendiri-sendiri, bangun malam menangis. Ya Allah, aku ni tidak mau melakukan dosa tu ya Allah, tapi aku tidak mampu, lemah imanku. Dia pun menangis. Titisannya tu dikira. Maka di padang mahsyar dia akan gembira. Bahkan orang-orang ini Allah bagi kenderaan-kenderaan di padang mahsyar. Orang-orang ini Allah bagi kenderaan untuk menuju berhimpun di padang mahsyar. Kemudian maka di kalangan orang yang baik itu, yang gembira itu, mereka pun akan dibagi pakaian. Orang-orang ini bagi pakaian yang cantik-cantik di padang mahsyar. Subhanallah. Bahkan orang-orang ini yang saya sebut ini, yang memiliki kenderaan berpakaian ini, mereka tidak merasakan terlalu lama di padang mahsyar. Keistimewaan mereka ni, kata ulama berdasarkan hadis, mereka tidak rasa lama di padang mahsyar. Sedangkan mengikut hadis yang lain, manusia berada di padang mahsyar itu selama 50.000 tahun dalam keadaan berdiri, tetapi mereka tidak merasa lama. Mereka rasa sekejap saja. Kerana apa? Kerana mereka dipayungi. Allah bagi mereka nikmat di padang mahsyar. Di kalangan para nabi dan anbiya, orang-orang salih, wali-wali Allah, orang yang baik-baik. Bahkan mereka dapat naungan aras yang saya sebut tadi. Dikala tiada naungan, mereka naungan Allah. Ini untung tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan semua pasti akan merasai dan akan berada di padang mahsyar. Kenapa manusia takut sangat di padang mahsyar ini? Kerana ketika itu Allah datangkan an-nar ataupun neraka. Allah datang ke neraka, menghampiri pada mahsyar. Maka ditariklah neraka ini oleh malaikat-malaikat yang menarik neraka. Tak silap saya dikatakan 70.000 malaikat menarik neraka itu mendekati kepada mahsyar. Maka ketika itu terdengarlah ngauman api yang menjulang-julang di api neraka itu. Dia punya suara api itu.
Suara api itu menyebabkan manusia pada masa terjelupuk, terduduk karena takut mendengar api neraka itu saja. Ya Allah, tarik oleh malaikat, ditarik. Sebab itu di dalam keadaan di para masyar kita semua takut, tuan-tuan. Allah tunjukkan kuasanya, Allah tunjukkan qaharnya, jabbarnya di pada masyar ketika itu. Inilah peralihan manusia, hakikat kehidupan kita ini daripada alam dunia. Kalau kita membawa bekal di sini banyak-banyak, amal-amal salih banyak-banyak di sini, ya, maka kita akan bawa ke alam barzah. Alam barzah, alam persinggahan kita menanti untuk menunggu hari kiamat. Sebab itu manusia daripada Nabi Adam sampai sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya hari kiamat. Kita pun besok atau lusa atau tahun depan kita meninggal dunia, kita pun akan berada di alam barzah menunggu hari kiamat. Untuk mudah paham, seolah-olah seperti kita masuk dalam penjara menunggu dibicarakan, begitu. Kita masuk dalam lokap lah, menunggu dibicarakan. Begitulah orang yang berada di alam barzah menunggu penghisapan hari kiamat. Kita semua ni akan berada. Jadi alangkah baiknya kita masuk ke alam barzah dengan membawa bekal-bekal yang cukup, membawa amalan-amalan yang cukup untuk kita bawa besok di akhirat. Kata para alim ulama, orang yang masuk ke alam barzah kemudian tidak ada siksaan yang dibagi padanya, maka insya-Allah akan selamatlah dia besok di pada mahsyar. Ada harapan untuk dia selamat di pada mahsyar, ada harapan, tapi belum tentu selamat lagi, tapi ada harapan. Orang yang masuk alam barzah, dia mati baik, mati soleh, kan, tidak disiksa malaikat, ditanya siapa Tuhanmu, dia boleh jawab, siapa nabimu, dia boleh jawab. Ada harapan untuk dia selamat di akhirat, tetapi ada harapan saja, belum tentu selamat. Kenapa? Kerana begini, contohlah ini contoh untuk kita mudah paham. Dia seorang imam, ya, macam saya lah juga, saya pun seorang imam. Kemudian dia setakat imam di masjid, alhamdulillah 5 waktu, tapi dia tidak sempat mendidik anak istrinya dengan Islam, tidak sempat. Tidak menyuruh istrinya tutup aurat, tidak menyuruh anak perempuannya tutup aurat, tidak menyuruh istrinya sembahyang, tidak menyuruh anak-anak sembahyang. Jadi, tetapi dia okey, mati bagus, dia imam, baca Quran, berzikir. Bila masuk kubur selamat sebab dia beramal ibadah. Tetapi di pada mahsyar besok ditanya dia, mereka tanya, hai sepulan bin sepulan, datang sini. Alhamdulillah amalnya banyak, bertimbun-timbun. Datanglah amal puasanya, amal sembahyangnya, amal zakatnya, amal zikirnya, amal sedekahnya di masjid. Datang bertimbun-timbun, tuan-tuan. Ketika di pada mahsyar kita nampak amal ni, nampak kita amal kita bertimbun-timbun. Kita pun ya Allah, syukur, alhamdulillah, amal banyak, bertimbun-timbun, berbukit-bukit amal. Amal itu akan ditimbang di mizan, kita gembira. Tiba-tiba malaikat berkata, apakah ada sesiapa di kalangan kamu di pada mahsyar ini yang mengenali orang ini? Itu kita takut. Apakah ada di kalangan kamu yang kenal ini? Maka datanglah seorang wanita, wahai malaikat, aku kenal orang ni, aku cukup kenal orang ni. Siapakah ini? Inilah suamiku. Ketika di dunia dahulu dia tidak pernah mendidik aku, tidak pernah ajar aku sembahyang, tidak pernah ajar aku tutup aurat. Maka sekarang aku ingin menuntut kepadanya kerana dia tidak mengajar aku. Nah, nampak? Maka kata malaikat, ya, kata malaikat, wahai malaikat yang lain, kan, dirujuk pada Allah SWT. Maka Allah kata, wahai malaikat, ambil amalnya ini, serahkan pada istrinya. Kenapa? Kerana dosanya tidak mengajar istrinya. Dia ambillah amalnya. Kalau amalnya itu 100, dikasih 50, tinggal 50. Kemudian ditanya malaikat, siapa lagi yang kenal dia ni? Datang pula anak perempuannya. Nah, bukan anak perempuannya 1, 3 orang. Wahai malaikat, ini ayah kami. Ketika di dunia dahulu dia tidak pernah ajar kami sembahyang, puasa, tutup aurat. Kami ingin nuntut keadilan. Nah, bagaimana tuan-tuan? Tinggal 50 siap pahala. Dibagi pada anak 3, habis. Bila habis pahala, Allah kata, wahai malaikat, apakah masih ada pahalanya lagi? Habis. Jadi kalau habis bagaimana? Ditimbang nanti di mizan, apa ditimbang? Pahala tiada. Maka kata Allah, wahai malaikatku, kalau begitu dosa anak-anaknya itu, serahkan padanya. Anak-anak yang dosa itu serahkan pada bapaknya, dosa istrinya serahkan pada bapaknya. Maka bapaknya bukan sangat menanggung pahala, menanggung dosa yang banyak. Subhanallah. Ini yang saya sebut tadi, selamat di alam barzah, tetapi belum tentu selamat di akhirat.
Sebab itu saya selalu pesan juga dalam tempat yang lain, saya dan tuan-tuan semua yang ada anak isteri ini, kita didiklah anak isteri kita. Kalau contoh kita sudah didik mereka suruh sembahyang, mereka tidak mau sembahyang melawan, itu kita sudah terlepas. Nak, pakai tudung nak, sembahyang nak. Apa mau ayah ni? Ini sekarang zaman moden, kami ingin bebas. Kau tengok artis-artis ayah, bukan pakai tudung pun senang bawa orang artis-artis ni ayah, kaya-kaya, bahkan orang pundan pun kaya. No. Kau sudah melawan sama ayah. Ketiup bawa ayah, orang pundan pun kaya sekarang ni, jutawan. Nah, nampak? Ini anak derhaka. Kalau dia begitu, kita sudah lepas. Contohlah, tiba-tiba malaikat cakap, anak cakap, ya Allah, ini ayahku ni. Maka malaikat kata, ya Allah, sebenarnya ayah ini telah pun pernah didik istrinya, anaknya pernah dididik, tapi mereka ingkar ya Allah. Terlepas kita, terlepas. Alhamdulillah, selesai. Kita punya pahala tidak berkurang. Sebab rupanya kita sudah pernah didik anak isteri tapi tidak ikut. Tiba-tiba datang pula kawan kita. Nah, ini dahsyat. Ya Allah, aku kenal ini imam ini. Dulu dia tinggal sebelah rumah kami, tidak pernah aku disuruh sembahyang, tidak pernah diajaknya untuk sembahyang. Nah, sakit. Sebab itu tanggung jawab kita tuan-tuan. Bukan setiap imam lah, jiran-jiran kita pun kita beritahu. Kalau orang tidak mau ikut, habis. Sekalipun cukup. Kalau kita jumpa kawan kita, azan maghrib sudah berkumandang ni, tapi dia masih lagi sibuk dengan gini kan, digerai-geraikan, panggil tuan, azan kata, jom kita sembahyang. Biarlah bah, surga masing-masing, kubur masing-masing, kubur masing-masing bah tuan, biarlah. Aduh, kalau dia cakap begitu, habis. Tanggung jawab kita selesai. Kita jawab sama dia, tuan, memang kubur masing-masing. Sebab itu kami peringat tuan, kalau kubur itu satu kali, payah. Sebab apa begini? Sebab kubur masing-masing, kalau tuan apa-apa dikubur, kan? Contohlah kubur tu, kalau sama-sama, contoh kubur sama-sama, kita sama-sama masuk kubur, semua ni satu kali kubur. Kalau tuan Haji, contohlah, contoh, bukan contoh saja. Disiksa lah, contoh ini contoh. Kami boleh tolong, malaikat, jangan kau pukul dia, kawanku. Sebab satu kubur kan? Datang malaikat lagi, malaikat, kawanku ni, ini zikir masjid ni, jangan pukul. Tapi kalau kubur masing-masing, siapa bertolong? Ya Allah, tolong kami, ibuku, ayahku, istriku, anak-anakku, siapa tolong? Seorang-seorang. Tidak ada menolong sama kita. Tidak menolong. Sebab itulah kami memohon pada saudaraku, jomlah kalau ada masa datanglah ke Masjid Jami' dengar kuliah supaya dapat hidayah. Sebab hidup kita tidak lama. Satu masa nanti kita akan pergi selama-lamanya. Cukup. Kalau dia nak mau cakap juga, nak mau ikut, terpulang. Kita sudah ada jawapan. Sebab apa yang kita ucapkan dicatat oleh malaikat rakib atid, adil. Pengadilan Allah, mahkamah Allah di akhirat terlalu adil. Tidak ada siapapun yang boleh menipu, tidak ada siapapun yang bohong. Kenapa? Ketika disoal oleh malaikat, apakah yang kamu lakukan? Mulut terkunci. Sebab tabiat mulut dan lidah ini suka membohong. Maka bulu rumah yang bercakap, kulit yang bercakap. Kulit dan bulu rumah kata, ya Allah, dulu dia selalu datang ke masjid, ambil tasbih, berzikir, ya Allah. Mulut tak boleh, mulut tertutup. Ya Allah, dia rajin, kakinya itu melangkah ke masjid, walaupun masjid ini tinggi, pelan-pelan dia langkah pelan-pelan sampai di atas kapus-kapus dia, ya Allah. Dia menjawab bukan mulut, kulit-kulit kita ni menjawab. Adil sangat. Belum campur lagi video, bukan video begini, video Allah ni, ya Allah, terang seinci pun tidak terlindung. Di dunia ini kita menipu, membohong, terlepas, tidak apa ya. Tapi di akhirat, kalaulah kita ini tidak sempat memohon maaf kepada rakan-rakan kita, di padang mahsyar kita akan merangkak mencari. Sebab apa? Takut. Kita sudah melihat si fulan, ditanya malaikat, giliran kita belum lagi, giliran kita belum, malaikat sudah tanya si fulan, kita pun takut, kita pun mencari, memohon maaf pada kawan kita ini, supaya nanti kalau malaikat tanya, kamu kenalkah? Cakap tidak kenal. Kita pun merangkak-rangkak, mana kawanku ni, mana si fulan ni, mohon maaf ni, maafkan, begitu. Nah, jadi kalau sebelum di padang mahsyar, bolehkah kita jumpa kawan kita? Sedangkan saya sebut tadi, huru hara di padang mahsyar ini, makhluk semua berkumpul, di mana kita cari kawan kita? Ya, kita pun tidak berapa kenal kawan kita. Di belakang kita ada gajah, ada dinosaur, ada jin, ada iblis. Huru hara tuan-tuan. Kita kan tidak pernah nampak muka jin. Di padang mahsyar, siapa ni tanduk besar ni? Siapa ni gigi panjang ni? Nah,
Takut kita tuan-tuan. Jadi yang menyelamatkan kita kata alim ulama, amal kita. Ada 2 surah daripada Al-Quran yang menjadi peguam kita di perang mahsyar. 2 surah ini. Sebab itu kalau boleh amalkan surah ini. Akan menjadi peguam. Dia kata jangan takut saudara, kami peguam. Kita tengok siapa? Rupa-rupanya 2 surah dalam Al-Quran. Yang pertama surah Al-Baqarah, yang kedua surah Ali Imran. Surah Al-Baqarah kalau kita amalkan dan surah Ali Imran kalau kita amalkan, dia akan menjadi peguam kita di perang mahsyar. Makna kalau kita di dunia, contoh kita dibawa oleh polis masuk mahkamah, tiba-tiba ada peguam, apa kita rasa? Sabar kau tuan, aku peguam tuan. 2 orang lah itu, sabar kau teng, ni peguam ni. Kita rasa macam terbela, kan? Begitu di perang mahsyar, peguam. Dan kita baca selalu Al-Quran itu surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran, dia akan menjadi peguam kita besok di mahsyar. Membantu kita, subhanallah, membantu kita. Di kubur pun kita ada juga peguam yang menolong, iaitu suratul Mulk. Barang siapa yang membaca suratul Mulk, dia amalkan sungguh-sungguh setiap malam, kalau dia mati besok, ketika malaikat ingin, contohlah dia tidak boleh jawab apa-apa soalan, malaikat ingin memukulnya, kata suratul Mulk, jangan kau pukul dia. Dia ni waktu ketika di dunia, dia duduk membaca aku, kepalanya tunduk membaca aku, tangannya memegang aku, kakinya bersila membaca aku, maka selamatlah. Di kanan, kiri, belakang, atas, malaikat tak boleh kacau. Lagi-lagi lah orang yang hafal, lagi bagus kita hafal. Baca malam-malam bagus juga, tapi yang paling bagus hafal, untuk menyelamatkan kita besok. Ya, ini akan terjadi tuan-tuan. Selamat kita di kubur, kita selesai semua. Di akhirat mudah-mudahan kita selamat. Yang terakhir yang kita mahu, yang terakhir yang kita mahu supaya Allah bantu kita dan supaya kita dapat pertolongan dan selamat, apa dia? Yang terakhir kita memohon tak lain tak bukan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita dalam keadaan tadi, kan huru-hara seperti mana imam itu ditanya, istrinya datang, anak datang, tidak ada amal, datanglah Nabi. Datang Nabi. Ketika ditimbang amal ibadahnya itu, tiba-tiba amal baiknya sedikit, amal jahatnya banyak, datang Nabi memberi syafaat, meletakkan satu kalimah di mizan itu, maka beratlah mizan itu dengan syafaat Nabi. Kita pun bertanya, siapa engkau? Engkau seorang laki-laki yang kacak, bercahaya wajahmu. Dia kata, aku Muhammad bin Abdullah, Rasulullah. Nah, tapi syaratnya banyak berselawat. Kalau kita waktu di dunia tak pernah berselawat, macam mana? Kita mengharapkan syafaat Nabi. Tak pernah kita berselawat, tuan-tuan. Tak pernah. Nabi tak kenal kita. Kata Nabi, aku kenal umatku ada 2 sebab. Aku kenal umatku di akhirat di padang mahsyar ada 2 sebab. Yang pertama kerana wuduknya. Umat Nabi kita ni wuduk, kesan-kesan wuduk tu bercahaya wajah kita, bahagian bekas wuduk, kepala, tangan, kaki, muka, bercahaya kesan-kesan bekas wuduk. Saya itu lebihkan wuduk itu maknanya bukan lebihkan membazir, tapi lebihkan tempat yang sunat-sunat. Ya, contoh tangan ini sampai siku, lebihkan sikit supaya bercahaya semua. Tangan sampai siku, lebihkan sikit. Kepala pun ikut Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, sekadar 3 helai rambut cukup sudah, tapi kita lebihkan sikit supaya bercahaya. Kaki pun begitu, lebihkan sikit ke betis supaya bercahaya berkilau-kilau. Nabi kenal dia, ini umatku, umat Nabi. Kemudian yang satu lagi Nabi kenal adalah umatnya yang sentiasa berselawat. Kata Nabi, di antara umatku yang paling rapat dan dekat padaku di padang mahsyar adalah di kalangan umatku yang banyak berselawat padaku. Nabi kenal, tuan-tuan. Sebab itu mulai malam ini dan seterusnya, banyakkanlah berselawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalkan 1 hari 1000 kali. Ustaz, banyak betul Ustaz, tak mampu. Memang peringkat awal terasa banyak, cuba amalkan. Sambil memandu baca selawat, peganglah tasbih kecil ke apakah, yang digital pun boleh. Dalam sejam atau setengah jam habis 1000. Baca yang selawat pendek, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Mulai habis 1000. Kalau kita sudah melaziminya 1000 itu sedikit. Tapi kalau tidak melaziminya 100 pun payah. Banyakkan selawat. Banyak kelebihan ni. Kalau kita ceritakan kelebihan selawat pada malam ni, kita tak cukup masa. InsyaAllah di akhir di siri kuliah yang akan datang, kita akan khususkan bab selawat sajalah. Apakah kelebihan selawat? Apakah kita dapat daripada selawat? Ya. Jadi saya rasa cukup setakat itu malam ni. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang salah dan silap itu tentulah datang dari pengalaman hawa nafsu sendiri, ya. Saya mohon ampun dan maaf. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.